Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shaker Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Tóile aziyar tarík óilde 19 tarík, 1 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Video sór ar share gorór, kessú nozaní de yían dahái dór, golti sótti ódde yían dahái dór, yíanor mazé beca beci cúkuriya goijjí. Age Allar cúkuriya, ar baade onorá beggúnor cúkuriya. Cúkuriya goijjí uitarár, zetará niki sóiyi adde nasóiyire buzí fare. Zetará niki sóiyi nobuzé, sóiyigán nosíne, golot nosíne, eddúr bad dua hár gúnzar manúic ínoré cúkuriya goijjí de no. Cúkuriya. Añí aziya onoráre foila cúrur mazé ek part loiyóre zaiyum, yar baade arek part loiyóre zaiyum, kessú kessú manúicoré buzáiyum de. Toi 2 minit 27 sekend ekkán añárár Rohingya koum noóiyoré ar uggúa Bangladecór uggúa estaniyo báiye añáráre hondilla gorí córom diyé de. Mogor córom diyé de no, añáráre ekkán rasta dahái diyé de, gairot diyé de. Añára ziíne niki nosíni, nozaní, iínoré añáráre dahái diyé de. Toi etolla añára gom gorí gour diyóre fúniyum báibar hotáre. Toi añíyo fúniyum, onoráyo fúniba, beci behétor óibo amol goillé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi Rohingya bái bádar ókkol, onorá keén asón? Añí uggúa estaniyo fua, toi añí muslim hísabe onorár uddecce diyór hotá hoibálla aiccí. Hotágan óilde, Barma already 80% loi félaiyé. Toi onorá ke sair óiyon, onorá to muslim, yían to onorár dec. Onorá noloiyéne, ítara ká loito? Onorá sai no táki, ere telfalor bacá no tákiyéne, onorá deccán loibálla cesta gorón na. Ei hoóñtte 2 kezi, 1 kezi dhail, sini, tel, ei sei dibo. Iínoré zodi no sai, Allar uzu sai, nizor deccánot zaibar cesta gorón na, baf dadar deccánot zaibar cesta gorón na. Hoóñtte bidec zaiyum, Amerika zaiyum, settle óiyum, iín no sai. Onoráttu to decót añára Bangladecór moto, añárar moto gór, bari, gari, gura, bek kissú accíl. Te ehón ká telfalor sáni táka forer onoráttu, oxygen no fade eçe ká táka forer? Cúdu onorá lokkó thík no gorón de yíanolla. Onorá lokkó óilde honnán, añára decór baire zaiyum, oi Australia, Amerika, ei sei, bibinno zagat zaibar, mani, dukko hocto solon. Deccán loibar cesta no gorón kintu. Deccán loibar cesta gorón. Ei ze añí iyát tíayi, Bormar hasat. Eto boro boro project onorá eçe asé hoilde fúnilam. Erimma boro boro gasór gurat boiyéne adda maittan de bura, burattú to zuan aái zaito buli hoór batace. Erimma mani, foribec bála accíl. Ei zagat thíke onorá eçe oxygen no fade zagat tákitan, telfalor sánit. Ei telfalor sánit no táki, Allar uzu sai, nizor fottiyanor uzu sai, bobiccotor uzu sai. Onorá deccán loibálla cesta gorón. Onorá zehón dec loibálla zaiban, añáraó, añárar modde onek bái bádar asé, onorár fúañti zuk dibálla, dec loibálla. Kiyólla? Cúdu Allar uzu sai, Allar uzu sai, onorár fúañti zaibálla. Oneke sai roiye, sai roiye, cúdu onorár fúañti zaibálla. Toi hotágan kintu añí hoóidde kintu onorá matát baáir no loiban, yían kintu kúb guruttofurno hotá. Kiyólla, onorá zodi ar zibon eçe táizon goi, onorár fuain sáindor bóbiccot nái. Onorár fuain sáindor bóbiccot nái. Kiyólla, onorár dec, baf dadar dec, Barma, Arkan, yíanot zaibar cesta gorón onorá. Toi ar bicéc kissú hoitó no sai. Onorá añálla dua goríban, añára onorálla dua gorír. Onorá deccán loibar cesta gorón, Mog bagiré no diyon, onorá loibar cesta gorón. Toi ar beci kissú no hoóir, nariye takbir hoi cúru goríban, Allahu Akbar hoi céc goríban. Assalamu alaikum. Cúkuriya bái, onorá to fúni faijjó báibar hotá. Báiye ki hoiyé de, onorá ziíne niki hók sino, íine amol goríba diya. Ziíne niki maar feçóttu foijjé loti, duniyai deikké loti, hók no sine. Nizor maa honnúa, nizor baf honnúa no sine. Íin honó hálotor mazé bái íbar hotáre no golíbo. Báiyain unottú golibo, zetará niki maar feçot táki diloti, ibá añár maa, ibá añár baf. Ze niki sinné, báiyain ine, íbar awazottún íbare salam goribo. Kiyá? Íba añár decór Rohingya noó de tolla. Bangladecór uggúa musolman hísabe, insaniyot hísabe, insaniyot dahái de yíanolla. Bái, íbar ekzonor harone Bangladecór 17 kuthi maincór ijjot, ehteram, somman bari giyói. Íbar ekkán hotáye Bangladecór 17 kuthi manúic beggúne ek awase ettefak óiyore Rohingya koumore help goribo. Hondilla gorí insaniyot daháiye de Bangladecór pablikor bútore. Endilla aró báiyainde daháiye, fúnni, aró báiyainde daháiye, uggúa uttor mulukor bái, íba yó becá-becí cúndor goríyore TikTokor mazé íba yó ekkán hotá hoiyé ódode, añárar babote. Añí zedún niki Bangladecór am pablikor bútore tará yó endilla zulumot, ítara endilla muckilatot asé de, en en zaga, Bharotor border loiyóre asé de iín, Bandarban border loiyóre asé de iín, beci kothin obostár mazé estániyo ókkol asé de yían añára hoi fari. Mogor toóu añára Rohingya koumor ekkán antorikat rakíyore, insaniyot rakíyore, fottí eggúa Bangladecór am pablike Rohingya koumore cúnozore saá. Toóu añára Rohingya koumor bútore ebar ikká zai. Añára Rohingya koumor bútore ziíne niki foila cúrut hoiyí, bái íbar hotá céc ónor baade, ziíne niki maa de baf nosine, eddúror mazé háwar uore dhoóñr ói giyé goi, bát kár gúm zar. Manúic íinore e hotágan hoiyúm. Añára aziya 60, 70, 75 bosór foijjonto zulumor cíkar mazé accílam. Añárattú eéñtte yó fathi accíl. Añárar fathi iíne añárar ekkán zogde Arkanor nam dibou, zogde ekkán Rohingyar nam dibou, di no fare. Zogde Arkanor mazé uggúa Mog maribou, uggúa Mogor kuñiró mari no fare. Yían yó añárattú fathi accíl. Fathi iíne kissú gorí no fare. Tóile ehón Ankoribor mazé, last thaimor mazé Rohingya koumor zulum iín noká zargói. Rohingya koumorore din bodin endilla gorí zulum ká baredde asé, homedde nái. Kessú maincé siyasot goríyore tonzim ibá, ehón zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, Ali Ekin nam diyore goille, íbare bani goijjé. Íbare eén gorí bani goijjé, fañssúa sóuwa maincé, zeén niki yiántun ar uggúa maincé hotá hoilá, noiya fathi banoiya, íbaye hotá hoiyé, eçe kiní gorí hazor laiggé endilla. Zeén niki kúñc ziyót dibou, yíantu kúñc ibá lariyó no faribóu, neeliyó no faribóu, golat táa foribóu, muúmikká zaat táa foribóu, fissá aái no faribóu. Endilla goríyore, mozbut goríyore, tonzim ibá bañdá giyé, fathi ibá bañdá giyé. Kiyá? Aró edún fathi táki, RSO accíl, Islami Mahaz accíl, RF accíl. Tóile ar oinno oinno guruf hín to noiya óddiya. Tó edún fathi táki baade Rohingya koumor ekkán zogde maramari goríbou, Rohingya koumolla Arkanot ekkán nam uddá tuaiyóre loi di no fare. E fathi ibáye goijjé de yiánor mazé, gorédde yiánor mazé, becá becí báiyain Arkanor zobinor mazé ehón asé de. Moloir nam diya, mastoror nam diya, Arkanor zobinot. Busidongor mazé hoi ekzon, Busidongor hárit, Mongdur hárir mazé dui ekzon. Íine añáráre hoitó saá de, Rekain finiye hoódde. Í Mogore, Moge hókumot bañdí félaiye, Mogor kanun loi ar añáráttu sola foribó. Eçé añárar koumor bútore ziín niki mujahed asé buli hoór, ARSA asé buli hoór, íine honó ham nogorér hoódde. Ítara mura bútottu neeli dó nofaré hoódde. Aññí hoóidde, aññí rekód goittó sailam, rekód no gorí de ekkán añár mosús loiyóre. Dhimán bari zaibo. Yíanolla. Abas yían loiyóre dhimán bari zaibo. Yíanolla no gorí de. Aññí hoóidde, ítara mura bútottu keéngorí neelibó? Tuáñra de ítarare, ítara ikká farar uzu sailé dua, tuáñra Mog bagín aníyore giya goró. Yían de Mogor dec no, Mogor hókumot, Moge hókumot goittó. Honó halote ma Moge hókumot gorí nofaribó noni? Hotá en hoilé, no, añára no buzír de ehón. Aññí loi, Abul Kasim bái loi, eçé añára zedún hoói, edún misá hotá. En hoóidde, en hoódde. Onorá bái ende ki hoibá? Onorá bái ende aziyar yíanor mazé, komenor mazé, ki Abul Kasim loiyóre, aññí loiyóre ki Arkanor zobinor lá, bái endolla, kessú kessú bái endore etek gorí de iínoré, iín ki añára ki añárar górolla gorír? Náki añárar bou fuaindóre hábaibolla gorír? Náki añárar ekkán baduli daháibolla gorír? Yían onorá komenor mazé ekkána gorí hoibá deri, Allar waste. Tóile yar bade zai. Hoitó saádde, Ruáingga koumor bútore YouTube or mazé zedún niki hotábattára hoór ham gorér, iíne honó kiyé Ruáinggar faida goré de endilla ham nogorér hoódde. Hoijja bazai dedde hoódde. Hoijja lagai dedde. Íba giyé ítara hoitó saádde, Busidongottú dui ekzon, Mondur bútottún dui ekzon. Iíne hoitó saádde, tuáñra hóbor tuló, añára ziyán hoiyúm íin tuló, en hoódde. Onorá aziyar bidiyo yíanor mazé, onoráttu yían hoó foribó, ki ítara hoódde íin tuliyum? Náki añára sogé dekídde koumor hálot? Iín ar Arkán Rohingya Salvation Army ye zedún niki goijjé, zedún niki lekáleki gorér, pecor mazé ikká ikká ziín niki lekáleki gorér, iín beggún búa hoódde. Tó añára bái ibáye ziín niki hotá hoiyé, hotá iínor mazé ki añáráttu manúic iínottú ki amól aibó náki no aibó? Bái ibáye hoitó saádde Mog bagiré hoiddé, ó bái yían, yían tuáñrar dec, tuáñra lo. Tó yá zetará niki endilla hoór, Rekain fini hoór, ítara Mogoré already ítara dóiya. Ítara buzibó? Honó halote no buzibó. Tó yíanolla bóli aññí bái endore e hotágan hoiyúm. Añár zedún niki Ruáingga koum asó, onorá, ar zedún niki YouTuber bái en ókkol asó, edún beggúne. Añára zehón Ruáingga koumoré úde hoziya lagai didde buli hoór, bálai gorídde noó buli hoór, tóile añára kessú kessú bái endor endilla Arkanor zobinor mazé moloir nam di, mastoror nam di, fara bañdí aijjó foijjonto ototo Mogoré dec di félaiye, besi félaiye. Hone Ruáingga koumor nam diyóre ziín niki Mogor nosol asé, iíne Arkanor zobin tará besi félaiye de. Náki tarár hotá loiyóre náki añára YouTuber ókkol, ziín niki Ruáinggar YouTuber ókkol asé, iín náki añára lami zaiyum boi, añára honó hotá no hoiyóre, añára náki ek bosór aní saiyum, yíano ekkána gorí faillé, onorá bái ende mocora diba de. Kiyá oinno hotá lamba cura gorí no hoiyum. Kiyá, zodi endilla attack tattack goillé, manúic lagai diyóre, zanoror uddá hótara goríbo en hoór. Hotá buzí faijjó niya? Zanoror uddá hótara goríbo en hoór. Tóile aññí o hotágan báfi, háre ek thaimor mazé aññí zodi hókkoror así de zodi óile, Aññí zodi Allaré razi goríbolla gorídde zodi óile, añáre Allaye baade honókiye hótom gorí nofaribó. Allattú gorá foribó. Añáre hóti, añár uore mosibot, iín beggún Allah di fare dé, Allah loi zai fare dé. Aññí yíanor báfi. Aññí ekzonolla honódin nobáfi, añár 40 lak Rohingya koum, añárar 40 lak Rohingya koum Arkanor zobinot, muftí, mouloi, alem, mastor, am, bura manúic, gura fuain, zedún niki asé, añárar maa boinain óite dóri, edúne zodi duk fai faille, aññí ekzon ekká duk fai nofaittam. Añár hádof óiye dé yían. Aññí Allar hañsé niyot gorí félaiyi dé, ó Allah, añárar koumor mostokbel zetodin niki firai nodos, etodin añáre moón nogoris, añáttu ekkána gorí saité mone hoódde, añárar Rohingya koumor azazir kúcbu, azazir bóta. Eén hoiyóre aññí Allar hañsé wada goijjí. Toi étolla hoóidde, Allaye baade honikiyé honikiyóre hótom gorí nofaribó, honikiyé honikiyóre duk di nofaribó. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like,